I believe we can get there if we all pledge we love and loyalty to Mama Salon. Wi ɔl ol wi an dɛn togɛda wit pis, lɔv ɛn yuniti, ɛn se wetin wi want Salon fɔ bi. Ɛn nɔt onli se am, bɔt bak am ɔp wit di akshɔn dɛn we wi de du. Definitely, Salon go bɛtɛ. Tide, wi de naw fɔ revisit, revise, tɔk bɔt day 1 of the Dialogue Conference, Bintumani 3, day 1. I dɔn kik ɔf, i dɔn opin. If yu bin no wetin de go ɔn, if yu bin pip, mebi yu de na jɔb, yu nɔ bin ebul pip ɔ whatever, bɔt yu dɔn gɛt opportunity. Sierra Network, wi no se wi kin ɔlwez kam ya in the evening, mek wi kam tɔk. Na wi yon platfɔm dis we wi kriet, wi we de na di diaspora. Na wi platfɔm dis we at least wi kin ebul vɔys awt ɛn mek di authorities dɛn ebul fɔ lisin. Dis wan pas di WhatsApp audio dɛn we de pas ɛn whatever. Bɔt ya wi de tɔk constructively fɔ si aw Salon go bɛtɛ tumara. As a bin se, day 1 dɔn kik ɔf. Bɔt a lot of pipul de tɔk bɔt sɔmbɔdi we gi in yon at tide frɔm di Children's Forum Network. Na da fɔs klip de a de ple, dɛn wi go si, bikɔs di prɛsidɛnt in spich, i kayn ɔf lɔng smɔl. Bɔt mek a ple dis fɔs klip, ɛn wi go opin di fon layn ɛn rivyu based on wetin Mariama Samai frɔm Children's Forum Network, wetin in tɔk tide. I go riprizɛnt di pikin dɛn, ɛn definitely i mek a mak na di kɔnfrɛns ɔl tide. Lisin to wetin i se. From the Children's Forum Network, dis na Mariama Samai. Madam Maria Samai. The Children's Forum Network. Excellency the President, retired Brigadier Julius Maada Bio, children of Sierra Leone, all other protocols observed. I bring you greetings from children of this great nation. Children of Sierra Leone are delighted to be represented in this all-important occasion in order to chart the way forward for a peaceful and cohesive nation. Mr. Chairman, Your Excellency, on Wednesday, 22nd May 2019, the children of this country converge at the St. Edward's Caritas Kingtom in order for a consultative meeting on their views for lasting peace in the country and the establishment of a peace and cohesive commission. Your Excellency, the need for lasting peace, the establishment for a peace commission will be more important to children of Sierra Leone than any other category of people. The facts are there. During crisis and conflicts, it is children that suffers the most. Children are vulnerable and they rely greatly on adults for their sustenance and protection. Children often suffer abuses from you, the adults. I want to thank you, Mr. President, for your free quality education initiative, your intention to expand the free healthcare services to include more children, and your tough stance against protection of sexual violence against women and children. This is a step towards ensuring the welfare and protection of children in this country. Your Excellency, I also want to hasten to inform Sierra Leoneans and us all that more needs to be done to ensure the welfare and protection of our children. Because peace and stability in this country has a great effect on the child's welfare and protection. As I speak to you all, with the free quality education initiative by His Excellency, we still have thousands of children, especially in rural areas, without proper access to education and school materials. Children have not been given the opportunity to participate on issues affecting them. We have elected our children commissioners in the National Commission for Children, and up to now, they have not taken their positions. Your Excellency, we are missing a representation. Children in most parts of the country don't have access to proper healthcare facilities, and most of them are caught up in justice system, and they are suffering injustice behind juvenile bars. There is child labor, child trafficking, and lots of cruelties perpetrated against children. Therefore, we the children have come out with our position paper in a children's conference on what we think should be done for Sierra Leone to have a peaceful and lasting cohesive nation. We recommend that the commission should reflect the views and intention of children. Your Excellency, we don't only want to be seen this time, we want to be heard. The mandate of the commission should be a lasting peace and cohesive one. Our positions paper was discussed by children everywhere around the country, and we brought up four thematic areas in detail on how we want Sierra Leone to grow for higher and sustainable development and peace and unity. The issues are corruption, structure of the commission, mandate of the commission, and child welfare. Ladies and gentlemen, because of time, you all know how the structure and mandate of the commission should be. And don't worry, our position paper is going to be handed over to you. But I want to go to the most important areas, the welfare of us, the children. Children's welfare should be ensured and should be taken care of. Investigate and address all welfare issues. The commission should be child-friendly and promote child justice. Enforce the implementation of children's rights. Eradicate corporal punishment in all its forms. Ensure the children participate and be represented in the commission and protect the rights of children from conflicts. Your Excellency, let me go a little bit informal. We are children. If you are here today, you all have children. At home, your children do quarrel, sometimes for biscuits and sweets. But after 2 minutes, you see us playing around. Why don't you do the same? Why don't you do the same? Our elders do say that when two elephants fight, it is the grass that suffers. You do know the meaning of that. When you elders and leaders fight, when you fail to come together, when you fail to pursue meaningful peace and national cohesion, it is us, the children, that suffers. We do not care about your political positions. We do not care about your political points. Do you know what lasting peace means to us, the children? It means when I wake up in the morning, I want to have good food. When I wake up in the morning, I want to have quality education. When I wake up in the morning, I don't want to see my colleague selling her body on the street because she don't have a home. Your Excellency, that is what lasting peace means to us. If you ask me, your actions, your failure, ladies and gentlemen, have a real consequence on us, the children. For the sake of God, for the sake of us, the children, your children, please come together. This is not about politics. I don't want to be asked in my school and university, what is my tribe? I don't want to be asked about my color. I want to be asked about my nationality. Thank you very much for your audience. Thank you, thank you, thank you, thank you, Mariama Samai, right there from the Children's Forum Network. She said it all. Mariama le ɛvritin na tebul fɔ di big wan dɛn. Sins di big wan dɛn nɔ wan akt lɛk big wan dɛn, i mek ɛgzampul frɔm di pikin say, dɛn i sho dɛn rayt na dɛn fes. Unfortunately, nɔto ɔl di big wan dɛn bin de de. Bɔt a biliv se dɛn yɛri. A biliv se di big wan dɛn we bin sɔpoz fɔ de de we nɔ go de, dɛn go tek not ɛn akt rayt. Dɛn go tek not ɛn akt rayt. It's so emotional. If yu lisin am ɛn yu na pɔsin we lɛk Salon, definitely i fɔ mek an impact in whatever yu de du. Bikɔs na di pikin dɛn na dɛn dɔn tɔk naw. Na di pikin dɛn na dɛn dɔn tɔk so. Wi no se yɛstade wi bin de tɔk bɔt udat de go, udat nɔ de go. Wɛl, wi si Alpha Khan go. I go tide ɛn pikchɔ bigin pas ɔf am se i go. Bifo yu de tek not, Cornelius Devoe bigin rilis. I rilis se Alpha Khan nɔ go riprizɛnt APC, bɔt i go riprizɛnt insɛf. I se Alpha Khan beg SLPP fɔ mek i go mɔdret na wan pan di sɛshɔn dɛn. Wɛl, ɔl dan de, but Alpha Khan was there. Wɛl, yɛstade a tɛl wi se wi nɔ no usay NGC bin tinap bikɔs na et pepa dɔkyumɛnt dɛn pul, dɛn yon pozishɔn pepa et. Ɛn insay de, dɛn nɔ rayt if dɛn bin de go ɔ dɛn nɔ de go. So it's like dɛn bin de na di fɛns. Ɛn maybe with all the voices dɛn we bin dɔn de blem dɛn wan dɛn we nɔ de go, we de blem dɛn wan dɛn nɔ de go, dɛnsɛf dɛn jɔs se, yu no wetin, lɛ wi jomp kam insay wantɛm o, wi bɛtɛ go. So let na nɛt, na in dɛn se dɛn de go. Bikɔs outrightly, dɛn nɔ bin put am se dɛn nɔ de go. Dɛn bin jɔs de na di fɛns, dɛn bin de ang am. Wɛl, sɔntɛm na di outcry ɔf di wan dɛn we nɔ lɛk Salon, dɛn nɔ bin wan kɔnt dɛnsɛf insay de, na in mek dɛnsɛf jɔs se, yu no wetin, lɛ wi go wantɛm. Wi ɔlso si usay bana dɛn rayt APC Ghetto Youth. Fo bana dɛn. Ɛn dɛn bana dɛn de, dɛn nɔ ivin chip fɔ mek na Salon. So, with all the good things we Bintu Manneh Three kam insay, a go rili lɛk fɔ no udat print dɛn bana dɛn de fɔ dɛn yut dɛn de, ɛn udat gi dɛn dɛn T-shirt dɛn de. Fɔ se rili na APC dɛn de riprizɛnt, or it was just a political propaganda. A tink se dis nɔto wetin wi nid naw. Dis, if i bi se na propaganda, it was uncalled for. It was really uncalled for. Wi fɔ jɔs ste fokɔs to Bintu Manneh Three, wetin i kam fɔ, ɛn wi wok wit am, rather than go kam wit pipul dɛn, kam put dɛn de, se mek dɛn ol bana. That was not right. Dat if i bi se na propaganda. Bɔt if nɔto propaganda, wi jɔs wan no usay dɛn pul mɔni fɔ bay bana. Bikɔs dɛn fo bana dɛn de, dɛn kɔst mɔni. Ich wan pan dɛn bana dɛn de kɔst ɔlmos 500,000. So na lɛk 2 milyɔn dɛn ol so. 2 milyɔn na in dɛn ol. Dɛn na dɛn de kray se di grɔn dray. So usay dɛn pul da mɔni de fɔ mek dɛn bana dɛn de? Usay dɛn pul di mɔni dɛn? So it's rather unfortunate se if this is for peace, lɛ wi jɔs ste fokɔs ɛn wi waka na da len de. Lɛ wi nɔ kam ɛn miks ɔp egen. Lɛ wi nɔ kam ɛn miks ɔp egen at ɔl. Bikɔs APC de klem se nɔto APC dɛn. Ɛn sins APC, we APC de rul sɛf, wi nɔ wan de si dɛn ol bana se APC Ghetto Youth. APC Ghetto Youth. Bɔt sɔntɛm na nyu wan we dɛn fɔm las nɛt. Egen, wi nɔ go blem dɛn. Bɔt wetin mi de se is, these are the future leaders of tomorrow. Wi de tɔk bɔt pis. Instead ɔf dɛn de insay ɔ dɛn gɛt sɔntin we dɛn de tek lisin fɔ mek dɛn no ɛgzaktli wetin de go ɔn, dɛn ol bana de sing praises to the current government. If yu aks dɛn naw wetin bin rili apin na Bintumani 3, dɛn nɔ go tɛl yu. Dɛn nɔ go tɛl yu at ɔl. Bikɔs dɛn jɔs de de fɔ sho. Naw, Dis pikin, Mariama Samai, i dɔn tɔk. Mariama Samai dɔn tɔk. Can the folks, the grown-up folks, di big wan dɛn, wi mama ɛn wi papa dɛn, can they act right? Can really they act right? Can they act right fɔ mek wi go bifo? Yɛstade, a bin de tɔk na ya se mi bin wish se fɔma Prɛsidɛnt Koroma fɔ bin apia na da ɔl de tide. That was my wish. Se bikɔs dɛn bin go, dɛn go gi am, i tɔk fayn. I tɔk fayn. I nɔ tɔk se i de go, i nɔ tɔk se i nɔ de go. Bɔt i tɔk fayn se in sɔpɔt. Di wan dɔn dɔn, wi nɔ si i go. Wɛl, wi gɛt 2 mɔ dez fɔ go. Wi stil de wet fɔ am fɔ go na da kɔnfrɛns de. Na in mek dis fɔs de dɔn dɔn. Ɔl udat nɔ go, wi gi dɛn the benefit of the doubt. Mebi dɛn nɔ bin no wetin bin de go ɔn. Bɔt naw, de 1 dɔn go, i dɔn unfold. I lɛf 2, i lɛf 3. So if 2 ɛn 3 kam, i pas, wi si pipul dɛn stil nɔ go, dɛn wi kin ebul fɔ categorize dɛn. Wi fɔ ebul fɔ categorize dɛn. A de kam opin di phone line. De 1, wetin na yu thought fɔ de 1? Ɛn wetin na yu expectation fɔ de 2? Ɔl wetin dɔn unfold tide, yu dɔn si am. Wetin na yu thought? Wi dɔn gɛt wi first caller on the line. Lɛ wi si. Yɛs, caller, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, dis na Edward. A de kɔl frɔm Norway. Yɛs, Edward frɔm Norway. De 1 dɔn dɔn. Wetin yu tink bɔt de 1 ɛn wetin na yu expectation fɔ de 2? Yu gɛt 1 minit, sa. Dis na bin a very positive day fɔ wi kɔntri Sierra Leone. Being the fact that di APC nɔ go, yu no, dɛn mis a very big opportunity. Luk Dr. Kanu. I go, i gɛt dialogue wit di finance minister. Imajin wetin i gɛt frɔm de. All the back pays of the former ministers of the APC, former APC regime. Dɛn de gɛt dɛn salaries dɛn bak. Imajin if Dr. Ernest Bai Koroma bin go, wetin i fɔ bin achieve na dis fɔs de. You know, the morale alone. You see, bɔt dɛn mis dis opportunity. Dɛn nɔ mek use of am at ɔl. Ɛn yu si, Maada Bio bin de tɔk am se APC nɔ gud fɔ dɛnsɛf. Dɛn nɔ gud. Wetin na yu expectation fɔ tumara? A stil ɛkspɛkt se APC, if, I mean, dɛn nɔ go in groups, bɔt sɔm breakaway, I mean, groups dɛn go de we dɛn go apia na sɔm ɔf dɛn meetings dɛn de. So wi stil op se dɛn go kam on board bikɔs dis na a very good thing fɔ di kɔntri. Ɔlrayt. A biliv se dɛn ɔl na Sierra Leoneans dɛn, ɛn dɛn fɔ gi peace a chance. Mariama dɔn tɔk ɛvritin. Yu si, Mariama Samai, i dɔn lay out ɛvritin. Any peace-loving Sierra Leonean fɔ tek dis as a blessing and follow up. I mean, lɛ gi peace a chance. Yu nɔ nid dis tin. Okay, thank you very much, caller. Yu gɛt 1 minit. Ɔda pɔsin de wet. Yu gɛt 1 minit, sir. Thank you very much. You're welcome. Ɔlrayt. Yɛs, caller, yu de live on air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, this is Fatmata from New York. Yɛs, Fatmata frɔm New York. Wetin yu tink bɔt de 1 ɛn wetin na yu expectation fɔ de 2? Fɔ ɛvritin, fɔ mek ɛvritin go wɛl, fɔ mek whatever we in di Prɛsidɛnt Maada Bio se, ɔ i wok pan wetin i se, ɔ implimɛnt wetin i se, na in na di major key rayt naw. Bɔt, A nɔ no, Fatmata, yu de brek brek. A nɔ no way. Oh, sɔri. Ɔlrayt, mek a ste stil. Can you hear me? Yɛs, yɛs. Okay. By them using propaganda in day one, it just doesn't make no sense to me. Bikɔs fɔ mek dɛn go bi a poster, imposter, fɔ mek sɔmbɔdi go bi lɛk na APC, i nɔ mek no sɛns to mi. I mean, this is serious. This is about our country. You know, everything is like they politicize am. I nɔ mek no sɛns. So wetin wi gɛt fɔ biliv? It's like it's just a joke. Wetin dɛn de, so it's just a joke. APC, dɛn dɔn tɔk se dɛn nɔ de kam de. If ɛnibɔdi go tinap de akt lɛk se dɛn na APC, dɛn A nɔ no. Wi de gɛt. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, nem Joseph. A de kɔl frɔm Paris. Yɛs, Joseph frɔm Paris. Wetin yu tink bɔt de wan ɛn wetin na yu ɛkspɛkteshɔn fɔ de tu? Yu gɛt 1 minit. Mi brɔda, mek Gɔd jɔs blɛs yu. Ɔl wetin yu tɔk yɛstade, klozin pɔynt, na in dɔn kam ɔp so. Yu se we tu ɛlifant dɛn de fɛt, na di gras de sɔfa. Na in ɔlman tɔk tide. Lɛ Gɔd blɛs yu. Yu de si fa. If yu na Murray man, a go de go to yu. Yu de si fa. Wetin ɔl yu tɔk yɛstade, na in apin. Naw, wan, mek a go to di pɔynt. Mek a tɛl Sierra Leonean dɛm, mek a tɛl mi brɔda dɛm, sista dɛm. Da pikin wetin i tɔk, yu ɔndastand? Nɔto se i tɔk, dis commission of inquiry, sɔm man bin sidɔm yanda tide, we wach am, i de swɛt pan insɛf. Bikɔs wɔtɛva tin we dɛn tɔk, na parebul pipul dɛn de gi dɛm. Freetown pleya kam ple. Di uman fɔ di uman ɔganayzeshɔn, di uman, di yut lida, i kam, i tɔk wit da pikin. Mi brɔda, udat nɔ want fɔ yɛri, go yɛri. Udat nɔ want fɔ no, i de no. Ɛvribɔdi bilɔng na Salone. Ivin di imam ɛn di pastɔ, i bilɔng. Nɔbɔdi nɔ de we nɔ vot na Salone. Ɔlman vot. Yu ɔndastand? So ɔlman vot, ɔlman fɔ bi, ɔlman de usay i fɔ de. E, SLPP gɛt rayt na Salone. APC gɛt pipul dɛn. SLPP gɛt pipul dɛn. RUF gɛt pipul dɛn. Ivin RUF kam fɔt, fift pati. Kam ɔlman gɛt, ɔl di pɔlitishan dɛn we stand ilɛkshɔn, dɛn vot fɔ dɛm. Ɔlman gɛt pɔsin we i ilɛkt. I nɔ go du sɔntin ɔn in yon. Yu ɔndastand? I nɔ go. So wetin na yu ɛkspɛkteshɔn fɔ tumara? Bikɔs wi gɛt di kɔl, ɔda kɔla dɛn de ya. Mɔ go kam, mɔ go kam, mɔ go kam. Wi go si di trut. Pipul dɛn dɔn si di trut tide. Pipul dɛn dɔn no wetin de apin na di kɔntri. Pipul dɛn no, pikin dɛn, yu si pikin, wi pikin dɛn, wi de sɔprayz pan dɛm. Yu si pikin dɔn no wetin de apin. I no wetin na di fɔlt ɔf Salone. I no wetin de go ɔn rayt naw. Pikin we nɔ fɔ no, i dɔn no. Ɔrayt, thank you very much. Una we sidɔm na da chia de tide, lɛ dɛn tink wetin fɔ du, bikɔs ɔlman dɔn no, ɔlman dɔn si wetin dɛn de du. Ɔlman dɔn no. Nɔbɔdi, da tin nɔ ayd. Di pikchɔ i de, natin nɔ de. Ɛvribɔdi no. Thank you. Thank you very much. Yu na gud Murray man. Lɛ Gɔd blɛs yu. Ɔl wetin yɛstade i tɔk, ɛndin pɔynt, na in apin tide. Thank you very much, caller. Dis na one of the best program. Yu gɛt sɛns. Lɛ Gɔd blɛs yu. Keep on the good job. Thank you. Thank you. Yeah. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Nem Demba, a de kɔl frɔm Italy. Ɔrayt. De 1 dɔn dɔn. Wetin yu tink bɔt am? Dɛn wetin na yu ɛkspɛkteshɔn fɔ de 2? Yu gɛt 1 minit, sa. Wɛl, mi, di ol Bintumani 3, fɔ mi, a fil se it is not relevant somehow, bikɔs, layk, wetin mi bin fil se dɛn sɔpoz fɔ du, it is there. Not about making Bintumani 1, Bintumani 3, 4, 5. That's, you know, it is irrelevant for me. Bikɔs, layk, di sɔlushɔn dɛn de, ɛvribɔdi de si dɛm. Let's handle them the way it's supposed to be. Dan de go mɔ impɔtant. Bɔt, layk, wetin wi de tray fɔ si naw, bikɔs, layk, dis gɔvmɛnt, sɔmaw, mi, a rili api we APC bin lɔs pawa, bɔt, layk, this is not the type of things pipul dɛn bin de pre fɔ. Di prɛsidɛnt dɔn de du ɛniaw naw, which of course di kɔntri nɔ de go further. Ɔl dɛn tin dat fɔ mi, and if you go out there and ask the poor Sierra Leoneans, they are not interested in this. Because all this infighting is between them, the politicians dɛm. And the problem as well is the APC that up to now they are not even de aksɛpt se they are not in power, because always yu aks dɛm, dɛn go tɛl yu se controversial election or whatever. So dɛn gɛt stil da bilif in dɛm se dɛn nɔ sɔpoz fɔ bi out of power. So, layk, ɔl dɛn tin ya, dɛn tɛnshɔn de ya, dis Bintumani 3 or whatever, a biliv se dis na jɔs waste of fund for now. Okay. All right. Thank you very much, caller. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Dis na Mustapha de kɔl frɔm France. Yɛs, Mustapha frɔm France. De 1 dɔn finish. De 2, wetin na di ɛkspɛkteshɔn? Yu gɛt 1 minit. Oke, nɔmba wan, de 1, wetin da pikin tɔk, ɛnibɔdi we lɛk Salon, we yu gɛt yu kɔntri at at. Tide, a fil am rayt insay mi bon we di pikin de tɔk. Yu no, a nɔ no aw di pɔlitishan dɛn fil. we de miks ɔp di kɔntri bikɔs ɔf dɛn sɛlfish intrɛst. Naw, de tu, wi ɛkspɛkt mɔ fɔ, lɛk, wetin dis pikin tɔk. Lɛ pipul dɛn ebul fɔ tɔk to di prɛsidɛnt ɛn tin de sidɔm, nɔto mɛsej dɛn de sɛn to am egen. I de yɛri dayrɛktli. Lɛ i wok fɔ put dis kɔntri togɛda, bikɔs di ol shoulda ɔf di kɔntri rilay ɔn am. If i rɛdi fɔ put di kɔntri togɛda tide, i ebul. Na jɔs bikɔs i gɛt bad pipul dɛn arawnd am. Bikɔs ɛvri mɔtalman i de bad o, bɔt we yu gɛt pawa, yu na di fada ɔf di neshɔn. Na anda yu de sho lidaship. Wɛl, wi de ɛkspɛkt se afta dis Bintumani, lɛ i rich ɔn to ɔl di pipul dɛn we impɔtant, insɛf as di prɛsidɛnt, lɛ i bring di kɔntri togɛda. Nɔto sivil sosayti, nɔto redio biznɛs. Na dayrɛkt tɔk. Insɛf as di lida, lɛ i du di rayt tin. Wi no se bɔku bɔku tin dɛn dɔn apin. Sɔm fut dɛn de we nɔ de wɛl egen. Bɔt nɔmɔ, lɛ wi tɔn nyu pej. Bikɔs sɔm man, sɔm fut we i dɔn lɛf gi sɔm man, na in de pas i day wit am. Bikɔs ivin bifo di de de stat sɛf, wi si di saksak we apin. Bɔt nɔmɔ, nɔto dat de ɔl. Lɛ wi tray nɔmɔ, lɛ di kɔntri go bifo. Lɛ wi mit ɔp togɛda as brɔda ɛn sista dɛn. Wi push wi kɔntri. So lɛ wi pikin dɛn go bi api. Yu si aw dat pikin tɔk tide. Thank you very much, brother. Oke, thank you. Ɔrayt, sa. Yɛs, jɔs kwik advays fɔ pipul dɛn. If na yu fɔs tɛm dis we yu de kam jɔyn wi, a wan mek yu no se na ya wi de tɔk bɔt wetin wi de diskɔs. Pliz mek wi lɛf fɔ di kɔmɛnt dɛn, fɔ kɔl pipul dɛn nem ɛn atak wan anɔda. Wi de tɔk bɔt pis, we are still attacking people na di kɔmɛnt dɛn. Lɛ wi jɔs ste fokɔs ɔn wetin wi de diskɔs ɛn na aw wi go ebul put Salon go bifo. Na dat de wi de na ya fɔ. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz? Ɛlo? Yɛs, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Wɛl, a de kɔl, mi na Ikɔnsan Sierra Leone, a de kɔl frɔm Middle East. Yu gɛt tumɔs briz usay yu de, yu kin ebul kɔmɔt de smɔl? Oke, no prɔblɛm, sa. I'm so sorry because of my, a op se yu de gɛt mi naw, sa. Yɛs. Wetin na yu kɔntribyushɔn? Wɛl, mi yon kɔntribyushɔn, a tɛl una plɛnti tɛnki fɔs fɔ una fɔ gi wi dis platfɔm fɔ kriet am fɔ wi, at lis lɛ wi de sho wi yon kɔnsan smɔl. Dɛn tu, a so api tide dat wi sista, dat wi pikin, di mɔ gret tin we i du fɔ wi tide. A op se dis nɔto WhatsApp tɔk egen, nɔto forum tɔk egen. We di pikin tɔk to di dayrɛkt fɔ prɛsidɛnt, i sidɔm so ɛvri ples, ɛvribɔdi klap fɔ am. So wi de pre to Gɔd, dat pikin de, lɛ Gɔd gi am mɔ wizdɔm, lɛ Allah gi am mɔ pawa bak. A op se yu yɛri wetin di pikin tɛl am tide. Dɛn wi si we di prɛsidɛnt kam naw, ɔtomatikali i tɔn to Kristian tide. Allah Subhanahu wa Ta'ala kam in in maynd. So op se bay Gɔd yon pawa i go mɔs chenj. Dɛn a de go to wi yon pɔynt to mi yon brɔda dɛn. Mi brɔda ɛn sista, wi di brɔda dɛn we de na di grɔn, wi nɔ rɛdi fɔ chenj yet. Dɛn de ɔlwez de yuz wi. Aw? We yu luk pan dat platfɔm we dɛn ol tide, yu de si di kot ɔf am. Dat dɔn tɛl se ɔtomatik na gɔvmɛnt sɔmbɔdi na in spɔnsɔ di program. Dat na di onli trut dat a de tɛl yu. Nɔbɔdi we bi to se dɛn mek am fɔ dɛnsɛf, dɛn nɔ gɛt dat aydia fɔ mek dat kot ɔf am. Yu si di logo we dɛn mek ya, kot ɔf am de, de si wetin dɛn rayt de. Dat dɔn sho yu se yɛs, sɔmbɔdi de spɔnsɔ dɛn. Bɔt dat de, i de kam, wi de gɛt fɔ no leta. Dɛn tu, a de kam to APC dɛn yon tɛm. Nɔ, yu gɛt 1 minit o. Wetin tumara naw ɛn di ɔda 10 dɛn, wetin yu ɛkspɛkt? Bikɔs ɔda kɔla dɛn de. Yɛs, a de ɛkspɛkt fɔ se, lɛk, o, di wan dɛn we nɔ go, mek dɛn nɔmɔ, wi de pre to Gɔd, mek dɛn nɔ go egen, mek dɛn kɔntinyu, bɔt di wan we go, mek dɛn kɔntinyu fɔ go. Aw? Bikɔs dis wetin apin de tide so, mebi APC dɛn fɔ bin go de, anɔda tu, tri, sɔntin tek ples. Aw dɛn pipul dɛn go tek am? Dɛn se na APC dɛn go dis, wi bigin blem ich anɔda. So tank Gɔd, o, nɔbɔdi dɛn bak, Gɔd nɔ mek dɛn tɔn ɔp. Di wan we kɔntinyu fɔ go, mek dɛn giv ɔp goin. Wi nɔ want no APC ɛn ɔda egen, mek dɛn go. Si, dat na mi opinion. Thank you so much. God bless you. Ɔrayt, thank you very much, caller. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Mi na Alusine Dondem, a de kɔl frɔm London. Yɛs, Alusine frɔm London. Wetin na yu tɔt bɔt de 1 ɛn wetin na yu ɛkspɛkteshɔn fɔ de 2? Oh yeah, day one, it was positive anyway, to be honest, and we all listen. And then for day two, a biliv se mɔ turnover go de, bikɔs wi gɛt pipul dɛn we wi bin de ɛkspɛkt se dɛn nɔ fɔ go de, ɛn wi si dɛn tide. So a strongly biliv se with the help of those people, dɛn go wan tide go motivate di ɔda wan dɛnsɛf fɔ go. As di ɔda kɔla dɛn dɔn se, di pikin nɔ tɔk directly to Maada Bio ɔ Prɛsidɛnt Bio, sɔri, Prɛsidɛnt Bio alon. Di pikin, wetin i tɔk, na fɔ mi, yu, ɛn di wan dɛn we se dɛn nɔ de go. Lɛ dɛn yɛri, bikɔs fɔ smɔl pikin fɔ se tins lɛk dat, i min se i want pis na di kɔntri, not only fɔ in, bɔt fɔ ɛvribɔdi, yu no. So di wan dɛn we nɔ go, na dɛn fɔ lisin naw de mɔ. Bɔt a strongly biliv se mɔ turnover go de tumara by the grace of God. So fingers crossed. If I can say anything, na dat nɔmɔ. All right. Thank you very much. Thank you very much, caller. Thank you. Welcome. Bintumani 3, wit ɔl wetin pipul dɛn bin dɔn tɔk ɔ wit ɔl wetin na bin di anticipation, day 1 dɔn ɛnd tide. Dɛn wi de luk fɔwad to day 2 ɛn day 3. Wetin na yu expectation fɔ di dez dɛn ahead, ɛn wetin yu tink bɔt day 1? Di fon layn dɛn stil opin. Yu gɛt opportunity fɔ kɔl and be a part. Yɛs, wi gɛt a caller on the line. Yɛs, caller, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm Dubai. Yɛs, wetin na yu thought fɔ tide, Bintumani 3, ɛn wetin yu de ɛkspɛkt tumara ɛn nɛks tumara? Well, tide na gud thought to ɔl Sierra Leonean we de out there, we de wish gud fɔ Sierra Leone. Ɛn tumara, di remaining dez dɛn, a op se di fɔma prɛsidɛnt go de de, bikɔs in presence is highly needed. Yu no, ɛvribɔdi mɔch frɔm am, Sierra Leonean dɛn frɔm am, ɛvribɔdi de ɛkspɛkt fɔ si am de. Nɔto onli wan man biznɛs, dis na ɔl uman biznɛs. Yu no, dis dialogue de sɛn a good signal to everybody out there, se Sierra Leone na a peaceful country, Sierra Leone na pipul dɛn we lɔv each other, Sierra Leone na a kɔntri we, yu no, we nɔ miks pan tribal ɔ, yu no, we nɔ de pan dɛn kayn mix up situation dɛn de we pipul kin sɛn na social media, yu no. So tumara, mi de op se di fɔma prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma go de de tumara bay Gɔd in yon pawa. All right, thank you very much, caller. If me and you can make a change, definitely Salone go rise again. Jɔs lɛk as a bin de se earlier, day 1 dɔn dɔn. Wi gɛt 2 ɛn 3 fɔ go. Wetin na mi yon thought bɔt Bintumani 3 tide, di day 1? Definitely, if yu want fɔ kɔl am a success, yu go se yes, it was a success. Bikɔs di hall nɔ ɛmti ɛn pipul dɛn frɔm all walks of life bin de de. Bɔt if yu luk am egen, yu go se i nɔ sɔpoz fɔ ɛnd de. Mi yon expectation se i nɔ fɔ ɛnd na Bintumani nɔmɔ, day 1, 2 ɛn 3. Bɔt a tink se afta Bintumani, dɛn sɔpoz fɔ tek am to community level. Community level, community participation. A tink se na in go ebul gi wi result fɔ Bintumani. Bikɔs most ɔf di makit uman dɛn, most ɔf di wan dɛn we de brok ston, most of the people down there, dɛn nɔ bin de Bintumani. Ɛn dɛn nid fɔ gɛt dis mɛsej. Dɛn nɔ bin de Bintumani ɛn dɛn nid fɔ gɛt di mɛsej. Di pipul dɛn we de dɔŋ yanda, na dɛn gɛt di issues. Na dɛn dis tin fɔ rili afɛkt. Bikɔs sɔm pipul dɛn de agyu se Bintumani 3 na fɔ di elite dɛn. If yu luk, na dɛn bin de de. Yu go se, nɔ, ɔda pipul dɛn bin represented, yɛs, but out of 7 million people, Bintumani nɔ de tek 7 million people. So wi nid ɛvribɔdi fɔ participate. So if wi want dɛn fɔ patisipet, ɔl dɛn wan dɛn we gɛt fɔ go tide, we go go tumara, we go go nɛks tumara, ɔl wetin dɛn go go lan, dɛn dɛn nid fɔ pas am ɔn to di kɔmyuniti. So na de mi tink se di kɔmyuniti kam insay. Bikɔs if dɛn mek am to community participation, definitely wi go se Bintumani 3 dɔn yild sɔmtin. Bɔt if i jɔs lɛf so nɔmɔ, afta yanda natin egen, then I'm afraid. Mek wi bring dis kɔla in. Yɛs, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Nem Patricia. A de kɔl frɔm Buffalo, New York. Yɛs, Patricia frɔm Buffalo. De 1 dɔn ɛnd, ɛn wetin yu tink? Ɛn de 2 ɛn 3 de kam, wetin na yu ɛkspɛkteshɔn? Yu gɛt 1 minit. Oh my God. Da pikin de in wɔd dɛm, i so tɔch mi. I shed tears. If wi ɔl di Sierra Leoneans lɛ rid insay wetin da pikin de tɔk tide. If wi di big wan dɛn nɔ ebul fɔ no, put things together, a biliv se da pikin dɔn put am fɔ wi tide. Ɛn mi kɔntribyushɔn dat wi fɔ tek dat. A no se nɔto ɛvribɔdi gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ mek dɛn rich na Bintumani. If dɛn kin fɔm a pipul dɛn we fɔ go na di lowa pat dɛn, na di vilej dɛn, na makɛt ɛn ɛni say fɔ tɔk to pipul dɛn. Wi na, mi, a go kɔl ɔl frɛnds we a gɛt na dayaspora, a go beg dɛn se, duya, lɛ wi de beg pipul dɛn na na Salon fɔ pis. Wi want pis. Wi want pis na da wi kɔntri de. I fɛn sɛf te te we yu go si yu kɔmpin dɛn, dɛn kɔndishɔn sɛf, i de mek yu nɔ fil api sɛf fɔ go bak egen fɔ go visit. Duya, na beg wi de beg, ɛn wi de beg ivin Prɛsidɛnt Koroma, lɛ i go pan di rɛst ɔf di Bintumani. So na beg nɔmɔ wi de beg, ɛn lɛ ɔlman go slip, ɛn lɛ in pilo tɔk to am, di intapriteshɔn we pikin de tɔk tide. Na dat nɔmɔ, wi go stil kɔntinyu fɔ lisin yu. So thank you so much for this, fɔ de mek lɛ wi de no wetin de go ɔn. May God bless you, and may God gi yusɛf di wizdɔm ɛn ɔndastandin fɔ du ɛvritin. Duya, na beg wi de beg na na Salon. If dɛn aks wi, lɛ wi ɔl go fɔ go ledɔm, wi de beg dɛn fɔ pis na Salon. Ɔrayt. Na dat na mi yon kɔntribyushɔn. Thank you very much. Yɛs, jɔs lɛk as a bin de tɔk jisnɔ bifo wi gɛt wi kɔla, a fil se wi sɔpoz fɔ rich am to kɔmyuniti lɛvɛl. If wi, jɔs lɛk aw dɛn kin du sɛnsɔs, we dɛn de mek pipul dɛn go arawnd, ɔ wi yuz di kawnsilɔ dɛn, ɔ wi yuz di chif dɛn, wi yuz di edman dɛn, wi yuz the people that are responsible for community. Bɔt dɛn fɔ mek dɛn no se dis nɔto pɔlitiks biznɛs, na wetin dɛn pul kɔmɔt na Bintumani 3, na in dɛn wan kam shia. A tink se dan de na in go bi di bɛst we we wi go si se Bintumani 3 dɔn achiv sɔntin. Bɔt if afta di 3 dez, if dɛn jɔs mek to di pozishɔn pepa ɛn pul wan big big buk se na in dɛn pul de, ɛn dɛn go pas am na palimɛnt ɛn kriet di peace and whatever cohesion ministry ɛn i dɔn de, nɔ. A nɔ tink se na di Bintumani 3 aw wi want am fɔ tek ɛfɛkt na Salon, i go tek am. Bɔt if dɛn ebul fɔ kriet, mek lɛ pipul dɛn awea. Pipul dɛn awea rayt naw, bɔt wi ɔlrɛdi no. Dis Bintumani 3, i gɛt klawd arawnd am. I gɛt klawd arawnd am, so dɛfinitli afta i dɔn dɔn, lɛ wi go to di pipul dɛn. Lɛ di pipul dɛn rili ɔndastand wetin i bin de abawt. Ɛn misɛf de op se de 2, de 3, wi go si fes dɛn from all walks of life, from all political party. Wi bin gɛt 23 pɔlitikal pati dɛn dis pas ilɛkshɔn. Di rɛst dɛn, wi nɔ de yɛri bɔt dɛnsɛf egen. Wetin dɛn de du? Nɔto we ilɛkshɔn tɛm kam nɔmɔ, na in wi de si, dɛn wi se, o, na di fɔ big pɔlitikal pati, ɔ fɔ men ɔ fayv men, ɛn di ɔda wan dɛn, dɛn jɔs mɛlt lɛk sɔl na plasas. Dɛn we nɛks ilɛkshɔn kam bak, dɛn kam, dɛn kriet bak lɛk na soshal klɔb. A tink se fɔ rul di kɔntri, i pas da wan de o. Fɔ rul di kɔntri, i pas dat. We ilɛkshɔn dɔn, yu pati nɔ fɔ dɔn. A tink PPRC ɛn di All Political Party Association, dɛn nid fɔ tink abawt dat. Bikɔs wi want ɛvalastin pis na Salon ɛn wi want ɛvribɔdi fɔ invɔlv. Ɛvribɔdi. Pɔlitiks ɔ no pɔlitiks. Lɛk dis wan so, pɔlitiks nɔ fɔ atach to am sɛf. Because at the end of the day, na for a better Sierra Leone. For a better Sierra Leone. Jɔs lɛk as a bin se yɛstade, di taymin i rayt, i nɔ rayt, ɔ di we aw dɛn go wit am fɔ sɛt am ɔp, i rayt, i nɔ rayt. Yɛs, dan de wi go lɛf am fɔ anɔda de. But it's here. Tide, if yu wach di sɛshɔn dɛn, di wan dɛn frɔm Ghana ɛn wetin sɛf, dɛn bin de ɔn di sɛshɔn dɛn. So tumara, wi go gɛt di wan dɛn frɔm Rwanda ɛn ɔl dis. A op se ivin dɛn wan dɛn we nɔ go. In fakt, a no sɛf, a no se dɛn go de wach. Na go nɔmɔ dɛn nɔ go. Dɛn go de wach am na TV. Ivin do Bintumani na wan ɔf di adɛst ples fɔ strim. Yu go fɛn ɔt se tide di strimin, i bin ɔful bikɔs, a nɔ no, Bintumani vɛri ad fɔ strim. If yu go insay de sɛf, if yu na pɔsin we dɔn go de, if yu go insay de wit yu sɛlfon, yu sɛlfon nɔ de gɛt risɛpshɔn. Risɛpshɔn nɔ de insay de. So a tink se dɛn rili nid fɔ gɛt dɛn mobayl kɔmpani dɛn fɔ mek dɛn gɛt wan smɔl hɔb insay ɔnda we go mek tin dɛn bɛtɛ we pɔsin de insay de. Bɔt dɛfinitli, wi go de ya bak tumara. Tek am frɔm mɔnin te si usay i de kɛr wi go. Sɔntɛm wi go gɛt sɔprayz dɛn. Mi, a stil de wish o, a stil de op. A stil de wish, a stil de op se those big faces, those big names, wi go si dɛn. Wi go si dɛn. Ɛn afta Bintumani 123, a gɛt sɔm intrɛstin tɔpik dɛn we a gɛt fɔ kawt, lɛ wi diskɔs. Bɔt lɛ wi wet lɛ Bintumani dɔn fɔs. A gɛt sɔm intrɛstin tɔpik dɛn we a rili want lɛ wi diskɔs. Ɛn a no se wisɛf sɛf sɛf go lɛk am. Bɔt as a kin ɔlwez se, pliz, mek wi ɔlwez lan fɔ rɛspɛkt one another. Rɛspɛkt, lɔv, de go a lɔng we. Wi ɔlwez de pɔynt finga pan di pɔlitishan dɛn, bɔt wisɛf sɛf, wi nɔ de pɔtre di sem tin. As dɛn se pɔlitiks, wi, I don't know. E, wi, ɔl di sivlayz we wi sivlayz, wi de put am wansay fɔs. Wi de put di sivlayz wansay, wi wɛr da ɔnsivlayz klos fɔ pɔlitiks. Awa dia, wetin yu gen? Yɛs, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm London, Triple A. Good evening. Yɛs, sa. De wan dɔn finish. Wetin yu tink abawt de wan ɛn wetin na yu ɛkspɛkteshɔn fɔ de tu ɛn tri? Well, day one was so excited, but first of all, a want fɔ tɛl yu bɔku tɛnki at least we yu de tek yu tɛm fɔ mek pipul dɛn no wetin de go ɔn yanda. Thank you very much for that. Let God bless you and let God give you the strength. Ɛn de wan bin gud. Believe in me, a de prɔmis yu se tumara yu de si a lot of faces. A wan prɔmis yu bak se tumara yu de si Ernest Koroma. Bikɔs ɔf wetin dɔn apin tide, i vɛri, vɛri tɔchin. I promise you, if i nɔ wan kam, believe in me, if i mek i we tumara, i go gɛt ay rɛspɛkt. And I promise you, as yu se, i go tɔn ɔp. Wɛl, a op so. Pipul nɔ laf. I go tɔn ɔp. Bikɔs if i nɔ tɔn ɔp, i go bi so bad fɔ am in the sense. Bikɔs dɛnsɛf de si wetin de go ɔn. Dis nɔto abawt SLPP. Dis na fɔ wi ɔl. Oke? Wi pre se tumara, i go bi a big surprise to the whole country or to the world. Na mi tek dat. All right. Thank you very much, caller. You're welcome. Yɛs, na dan de wisɛf de op ɛn pre fɔ se di fɔma prɛsidɛnt go definitely sho ɔp ɛn i go de in attendance. No mata wetin nɔ pas Day One, wi ɔl si. So insɛf, a no se i pip smɔl, i si wetin go ɛn wetin da Mariama Samai dɔn tɔk frɔm Children Forum Network. Ivin frɔm C4C, wi de ɛkspɛkt fɔ si wan ɔ tu frɔm dɛn, ivin do dɛn bin dɔn tawa se dɛn de go Kono bikɔs dɛn nɔ wan lɔs di ilɛkshɔn, dɛn de go fɔ go nɔminet dɛn kandidet and all those things. Bɔt Salon, if pis nɔ de, ilɛkshɔn nɔ go ol o. Bɔt egen, wi de si aw ɛvritin de unfold in front of wi yay dɛn. So we nɛks ilɛkshɔn kam, wɛl, yu no wetin fɔ du. Yu du di rayt tin. A tink se na ya wi de dɔn fɔ tide bikɔs wisɛf wi gɛt fɔ pripia fɔ tumara. Ɛn if yu nɔ de fala wi on YouTube, mek shɔ se yu go fala wi on YouTube. Wi gɛt SN Radio, we na wan chanɛl. Wi gɛt Sierra Network, we na myuzik chanɛl. Dɛn wi gɛt Sierra Network Production, we na de wi de put ɔl wi muvi dɛn, wi kɔmɛdi dɛn and all those things. Ɛn wi kin du strit intavyu we wi kɔl Talk to the Camera. Ɔltin de de. So nɔ fil se na ya nɔmɔ. Di tin dɛn we de yanda nɔ de na ya. So nɔ jɔs de kam fɛn wi na Facebook, yu lɛf fɔ go kip wi kɔmpin na YouTube. Wi jɔs rilis wan nyu kɔmɛdi we wi kɔl Wi De Swɛ. Wi De Swɛ, i de na YouTube naw. Go chɛk am, ɛn tumara yu kam tɛl mi wetin yu tink bɔt am. Bikɔs a tink se na di we we wi want Salon fɔ go. Salon fɔ bɛtɛ. Salon, a nɔ wan tɔk, a wan mistek tɔk wetin a gɛt fɔ kam wit di previous wiks dɛn, bikɔs a lot of pipul kin se, "E, wi wan go bak, wi wan go bak, wi wan go." Bɔt wetin de stɔp yu fɔ go? Wi gɛt fɔ gɛt da diskɔshɔn de na ya. Lɛ wet lɛ Bintumani Three go. Wi gɛt fɔ gɛt da diskɔshɔn de. Dɛn a gɛt fɔ bring sɔmbɔdi we de tɔk se, i se Salon na lɛk galfrɛn we yu lɛk, bɔt yu nɔ fɔ de nia am. Yu fɔ lɔv am frɔm fa. I se bikɔs di tin dɛn we Salon kin du, if yu lɛf ya go de, se i nɔ gud. Dɛn a gɛt sɔmbɔdi we fil se Salon is the place, is the place to be. Tink a nid fɔ gɛt dɛn tu pipul dɛn de on board. Lɛ wi kam tɔk smɔl. Dɛn wi we de na di diaspora, wetin wi tink? Wetin wi tink bɔt Salon? If dɛn se lɛ yu chenj wan tin na Salon, wetin yu go du? Dis na ɔl di tɔpik dɛn we gɛt fɔ kam. A jɔs de krach wi smɔl smɔl. A jɔs de krach wi smɔl smɔl. Lɛ wi no se wi gɛt fɔ kip wisɛf bizi. Ɛn ɔl wetin wi de du na fɔ wetin? Na fɔ Salon in bɛtɛ wan. That's what we want. Salon fɔ bi a better country. Most pipul kin tɔk se, "Mi, a nɔ wan de ya, wi wan go bak, wi wan kɛr wi pikin dɛn go." But it is what it is. Nɔto so? Definitely, Salon go rise again. Till we meet again tomorrow, na so Triple A de se, tata.